Na·simang sakantikon Chingamarak TV-na rimchaksoamo. So guys, anga na·simangna dipet dipet ra·baa dakaigenokmo, coming soon-ko na·simangna watam-tamatani ja·manosa na·simangna full video-rangko watatgenokmo. So guys, anga na·simangna iakon aganatemo, anga da·oba na·simangna coming soon ra·bataiemo, anga gitrangko jemare watataigenokmo. So guys, na·simangna anga angni gitrangko watatna senba angni coming soon gitko da·oba na·simangna changsa taie mesokatna am·engamo, mijal mangmang mesokatachim aro da·oba changsa taie mesokatna am·engamo. So na·simang coming soon gitko niangna man·gen. Iarangko niangna ska, jerangan da·al angni video-na gital ong·e re·bagenchimode aro gital ong·e nigenchimode, na·simang subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo mo. Na·simang sakantikon mingmingpa, gitchamba gitalba hai, na·simang share ka·e ra·skatbo, na·simang sakantikon mingmingpa mo. So guys, na·simangna anga da·oba ge·sa angni coming soon ra·bagipa na·simangna mesokatna am·enga, na·simang niangaibo mo. Hai, an·ching dikdiksa niangaibo ripengrang mo. China-ni, chusmade Brazil-ni, China-ni, chusmade Brazil-ni, ka·tong mangmangsan India-ni.